Nyob li tam sim no Ntsuab Pis thiab Ntsuab Pis poj niam nkawd ua rau, mas nkawd mag tim tiag tiag na, kuv twb pom lawv ntes tau na. Muab nkawd ntes tau coj mus teem txiv, vim hais tias Ntsuab Pis los ua ib tug tawg coj Ntsuab Pis kho qhau thiab Pis tiag nkaus nkaus xwb. Tej hauj lwm no nej tsis yog neeg zoo na, nej tuaj nyob hauv ib tug neeg ntseeg li kuv no, ua mus ua tuaj nej tseem nrhiav teeb meem rau kuv, nej tseem hais tias nej yuav kuv poj niam ua poj niam thiab. Ntsuab Pis, koj yog ib tug txiv dev lwj kam, koj tsis yog neeg zoo. Kuv qhia rau koj tus ntsej muag dev, ntsej muag plhub tsuag, koj saib koj lub ntsej muag xwb txaj muag txaus na. Koj mus hais tias koj yuav tsis yuav kuv poj niam, koj yuav mus yuav tus poj dab tswv xya tus ntxhais tid. Tau kawg, kuv twb muab nej ntes tas na, koj yuav muaj qhuav tsi? Yog yeej vim kuv muab koj tsa zaum coj Nais Phoo Vaj Pov lawv es tus nywj sawv los tom koj ne. Xyoo 2017 koj muab koj rab qau thaij duab xa mus rau hluas nkauj es tawm plaws rau ntawm kuv lub xov tooj ntawm no na, tseem nyob no na. Koj txhob hais dab tsi ntxiv lawm na. Koj xyav kuv lub koob lub npe mus rau Nplog teb, mus rau Nyab Laj teb, mus rau qhov ub qhov no, koj tseg na Ntsuab Pis na. Kuv muab koj coj mus hlawv lawm na. Niam Ntsuab Pis na, kuv hais rau koj na, kuv muab neb ntes coj mus teem txim lawm. Neb tsis muaj pes tsawg nyob lawm. Ok, neb cov me tub me nyuam kuv tsis yuav ib tug li. Ok, kuv hais rau Nyob zoo txog ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsoom Hmoob sawv daws. Tau ntev hli los no lawm tsis tau tso lus rau hauv YouTube no ua si. Hnub no muaj caij muaj nyoog rov qab los tham txog ob peb lo lus ntawm Siv Yis coj los tso rau hauv no rau peb ho tau mloog ua si thiab. Yog leej twg los ho hnov lawm, yog leej twg ho pom ho hnov lawm no los ho pab tiv tas rau kuv thiab. Ua sawv daws tsaug ntau. Ua tsaug rau ob peb tug nyuag uas twb tiv tas rau kuv dhau los lawm ntawd, ua nej sawv daws tsaug ntau thiab. Peb yawg hlob Siv Yis, kuv pom koj ib daim clip video na, es hais txog Ntsuab Npis na, tos koj niaj hnub cem hais tias peb Hmoob no phem dhau, phem tiag tiag li los yog. Twb tsis hais cov nraud na, cov uas zoo li uas Ntsuab Npis nkawd na, tuaj nrog koj nyob na, tuaj noj koj na yog, tuaj koj khwv rau noj koj khwv rau hnav, es koj coj mus tuam ceeb ntuj mus mus los los na, tseem khwv siab phem rau koj thiab. Siv Yis, yog tias kuv tus no na, lam yog koj na, txawj txuj ci ib yam li koj na, mas tuaj nrog yus nyob rau hauv vaj hauv tsev, tuaj es yus khwv rau noj khwv rau hnav, tseem yuav muab yus paum txiag thiab. Ub, Siv Yis, coj mus tuam ceeb ntuj mus mus los los pom qab tag no ces txawm ntxias yus mus tuam ceeb ntuj tseem rov qab los deev yus poj niam deev yus poj yus sev thiab. Tsis tau na Siv Yis. Koj mas twb koj siab ntev kawg koj thiaj tseem muab ntes kaw xwb na. Yog kuv tus no na, lam txawj txuj ci npaum koj na, kuv tsis pub nws mus tuam ceeb ntuj li na. Muab nws mus lawm dab teb xwb na. Muab nws xa kiag mus nrog dab nyob xwb, mus tuam ceeb ntuj tsis mus txog pem, tseem mus sib ntsib pem thiab ne. Haj yam kheeb loj na. Mus txog tuam ceeb ntuj mas raws li kuv xav xwb os. Kuv tsis tau pom dua na, tiam sis kuv xav xwb mas tuam ceeb ntuj mas me me aiv xwb na. Mas koj mus txog pem mas zaum pawg lug xwb os, rau qhov tias koj yeej hais tias mus mas tsis txhob nqa dab tsi li na, tsuas rau tib txhais khau, hnav ib ob ce khaub ncaws xwb, yuav noj yuav haus los rov tuaj rog txog rau teb chaws nram no, yuav siv nyiaj siv txiaj los tuaj txog teb chaws nram no no mas kuv xav mas pem tsis muaj tab laj, yuav tsis muaj khoom noj. Mus txog pem ces sawv daws ntshe xyov tsis muaj vaj tsis muaj tsev nyob na. Txog pem tuam ceeb ntuj ntshe me me xwb ces ntshe sawv daws mus zaum pliaj liab vog xwb mas haj yam tsis zoo saib lauj, yawg hlob Siv Yis. Muab nws xa kiag mus dab teb xwb, txhob cia nws nyob lub ntiaj teb no thiab. Rau qhov yus tseem nyob ntiaj teb no los rov los txog ntiaj teb no los yus pom, mus txog tuam ceeb ntuj los yus pom thiab ne. Mas muab nws xa kiag mus lawm dab teb xwb mas thiaj li zoo siab xwb lauj. Neeg siab phem no siab phem tiag tiag lawm. Tuaj Yus khwv rau noj khwv rau hnav khwv rau haus na, es tseem tuaj ua phem rau yus thiab na, tseem tuaj txov yus thiab tsis tau na. Cov tib neeg phem li no ces tsis hais leej twg na, muab neeg xa kiag mus dab nyob xwb na. Koj coj mus rau tuam ceeb ntuj los ib ntsis yus rov tuaj yuav khoom rau teb chaws no lawm. Tshuav nyob pem, tshuav poj niam nyob pem nws tseem yuav tham yus poj niam thiab. Thaum koj mus pem lawm zoo li tam sim no, tshuav poj niam me nyuam nyob teb chaws no los nws tseem yuav tham yus poj niam thiab, thaij qau tuaj rau yus poj niam saib thiab. Ua siv yim tsis tau na. No mas koj cia li txawj txuj ci txaus txaus li koj lawm mas, ua yus hlob lawm mas koj cia li muab nws xa kiag mus dab nyob xwb na mas thiaj li zoo siab. Cov tib neeg no mas kuv tsis nyiam na. Ua cas koj twb siab ntev kawg koj tseem nyuam qhuav muab nws coj mus kaw xwb. Tsis txhob pub mus tuam ceeb ntuj na, tej no na txog pem tseem yuav mus zaum tej pab niag pliaj laib vog pem thiab ces laj laj sib ntsia li os yawg hlob. Mas hais ob peb los rau koj yawg hlob, raws li kuv tham mus tham los ntawd xav tias koj li koj hais ntawd. Kuv xav mas mus txog pem ces zaum pliaj liab vog cuag mus Paj Xoos xwb las. Tej zaum ntshe tsis muaj tsev nyob, tsis muaj chaw nyob chaw pw, tsis muaj mov noj, tsis muaj dab tsi noj, rau qhov nyiaj txiag dab tsi nqa tsis tau ne, yuav tuaj yuav khoom los yuav tuaj kom tej tub tej ki nyob teb chaws ntiaj teb ntawm no rov qab muab rau yuav khoom noj los rov qab tuaj mus yuav nram no ces kawg kom tej tub tej ki tseem nyob nram no muab rau yus noj xwb. Ho mus pem ces ntshe yuav tsis muaj dab tsi noj lauj, rau qhov koj yeej hais li ntawd lawm. Tsis txhob pub nws mus pem, txog pem mas sawv daws zaum pliaj liab vog xwb ces ntshe laj ntsia. Muab nws xa lawm dab teb xwb mas thiaj li pawv ntais xwb na. Tham peb los no rau koj yawg hlob xwb. Koj ho hnov lawm no los ho mloog me ntsis thiab ho sab laj seb koj yuav ua cas thiaj zoo siab xwb las. Tej li no neeg phem no tsis toob kas li na. Xav yus hlub nws, nws tsis hlub yus na puas yog? Hais li no rau sawv daws na, hais li no rau koj yawg hlob.